Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım ve studiyamıznıñ musafiri, Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz. Hayırlı aqşamlar. Ve Skype vastasınen Qırımda bugün ötkerilgen mahkemelerde iştirak etken insanlarnen de subetleşecekmiz. Ve şimdi yayınımıznı başlar eken bile esas mevzudan başlayıq, Qırımda bugün mahkeme künü edi. İşğalciler qırımtatarlarnı bir künde aman-aman bir millionğa cezaladılar. Bir kişilik narazılıqlar keçirgen insanlarğa on biñden 20 biñ rublege qadar para cezaları belgilene ve olarnı kütleviy tedbirlerni keçirüv qaidelerini bozğanında qabaatlaylar. Keliñ, şimdi levhamıznı baqayıq, soñ ise subetimizni başlarıq. Aqmescit, Qarasuvbazar, Canköy, Sudaq, İslâm Terek, İçki, Qurman, yarımadanıñ çeşit köşelerinde bir kişilik narazılıqlar içün mahkemeler keçirile. Faaller oktâbrniñ on dörtünde işğalcilerniñ areketlerine narazılıq bildirdiler, Qabaatlanğanlarğa destek köstermek içün mahkeme yanında semetdeşlerimiz toplandı ve dua oquldı. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Qırımtatarlar terrorist degil, bu şiarlar içün işğalciler kütleviy mahkeme teşkil etti. İşğal etilgen Qırımda seksenge yaqın mahkeme oturışı keçirile, er şey plan boyunca ötkerile. Toplaşuvlar eñ çoq 20 daqqa devam ete, eki yüzge yaqın saifeden ibaret olğan dava materiallarınen tanış olmaq içün ise tek on beş daqqa berile. Qadılar imayecilerniñ delillerini köz ögüne almadı. Этот судья сказал 10 тысяч штрафа и убежал. Адвокат говорит, подождите, мы еще не закончили. Он выскочил, как ребенок, убежал и сказал, что вот 20 числа я должен получить это решение. Судья говорит, под видом того, что в целях, говорит, смягчающих обстоятельств штраф 10 тысяч. Да, то есть предыдущие до меня люди получили тоже по 10 тысяч, не имея несовершеннолетних детей. Мне влепили как бы тот же самый штраф. И у меня вопрос, да, в чем здесь смягчающее обстоятельство? İçki qasabasında keçirilgen mahkemede iştirak etken faaller aytqanına köre, ükümler evelden azırlanğan. Mahküm etilgen rus mahkemesiniñ qararları adaletli olacağına işanmay ediler. Aytqanlarına köre, bir kişilik narazılıqlar Rusiye qanunlarını bozmay, onıñ içün belgilengen para cezaları qanunsız. Между заседаниями было расписание по 15 минут, что говорит о том, что решения были готовы, готовы заранее, они были шаблонными. Поэтому то, есть, то, что собрался здесь народ, то, что такое количество гражданских защитников появилось у нас, говорит о том, что мы уже победили, мы уже выиграли этот суд. Qabaatsız cezalanğanlarğa qol tutmaq içün er bir mahkeme ögünde onlarnen vatandaşlarımız toplaştı. Özlerinen sıcaq çay ve emek ketirdiler. Olar cemaatımıznı birleşip, evden çıqmağa ve işğalci akimiyetiniñ cezalarından qorqmamağa çağırdılar. Aytqanlarına köre, öz aqlarını qorçalamaq ve serbest fikirlerini açıqlamaq içün küreşni devam ettirecekler. Vsegda naş narod budet rojat, vsegda v našem narode budut poyavlâtsya mujçiny, kotorye budut vstavat i govorit svoye mneniye. Nas nujno prinyat takimi. Perevospitat nas ne poluçitsa. Mı ne gotovı menyat svoye mneniye, mı ne gotovı padat na koleni, mı ne gotovı izmenyat našim traditsiyam, ne gotovı ostavlyat naših starikov. Sayğılı cemaat, poverte, çto esli eto segodnâ proizoşlo s nami, vı ne dumayte, çto oni pojaleyut vas. Tolko v edinstve budet naşa, kak govoritsâ, sila. I esli mı vot tak vot stanem prâtatsa po domam i dumat, çto menâ eto ne zatsepit, poverte, v sorok çetvertom godu oni vıslali vseh, v vagone yehali vse. Qırım aq qorçalayıcıları aytqanına köre, böyle kütleviy mahkemeler işğalci tarafından yahşı azırlanğan, bunı olar insanlarnı qorquzmaq içün yapalar. Ya je ubejden, çto segodnâ vlast zloupotreblâet svoim pravom, i ne pravom, a obmançivım, skajem tak, pravom şçitat, ne davat pravo lüdâm vıskazıvat svoye mneniye, dumat inaçe, çem togo hoçet vlast. İşğalci mahkemeleri on biñden on beş biñ rublege qadar para cezalarını belgileyler. Mahkeme ögünde toplaşqan insanlar para cezalarını ödemek içün aktsiyasını başlattılar. Elvina Setbulayeva, Qırım, Zaman, ATR. Refat ağa, mına şimdi mühbirlerimiz azırlağan levhanı baqtıq ve böyle kütleviy mahkemeni nasıl izatlay bilesiz? Çünki evelsi bir künge, diger künge belgilediler, şimdi episini on sekizinci dekabrge tayinlediler. Nasıl izatlay bilesiñiz? Böyle bir aktsiya oldımı işğalciler taraftan? Mence, olar mahsus bunı yaptılar. Rus işğalcileri işte böyle insanımızı qorqutmaq içün çeşit türlü formalar araylar. Ve başqa sebepler de burada ola bilir. Birinciden, bilesiñiz, Birleşmiş Milliy Teşkilâtında umumiy toplantı olacaq on doquzında, yarın geceleri bizim vaqtımıza köre, ve orada Qırımda insan haqları ve Qırımda durumnen bağlı rezolütsiya qabul etilecek. Bir ay evelsi aynı şu rezolütsiya üçünci komitette baqıldı edi. Ve o vaqıt böyle çoq oy qazanmış edi. İşte şimdi Rusiye bir taraftan qırımtatar milletini böyle dizge çökmek içün, ekinci taraftan da bütün dünyaya kendisini böyle qorqmayan kibi köstermek içün böyle hem azı işte mana bu eki sebepten bir künde biz daa soñki raqamlarnı bilmeyik, 82 mi, 86 mahkeme bugün Qırımda keçirile. Ve daa ötkerile. Şimdi aytqanlarğa köre, şimdi Skype vastasınen bu mahkemede iştirak etken insannen bağlana bilemiz. Server Çolakçiyev, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Server ağa, mına siz bugün, bilgenime köre, İçki qasabasında mahkemege bardıñız, anda cemaat qorçalayıcısı olaraq birinci kere öyle iştirak ettiñiz. Qaç vatandaşımız celp etildi mahkemege ve nasıl qararlar oldı? E, doğru, bugün men İçki mahkemesine bardım. Sekiz dene din qardaşlarımız çağırıldı, men olarnıñ arasından dört denesini qorçaladım. Nasıl qararlar alındı? Bütün işler boyunca on biñ ceza berilgen. Sekiz mahkeme de bir mahkemeci, bir qadiy, qadiyniñ elinde edi. Onıñ içün biz añladıq, bu qarar azır edi. Ve asıl da siziñ delilleriñizni, aytqan laflarıñıznı eşittilermi? Aslında delillerimizi diñlegen insan yoq edi onda. Öyle biz bergen şikâyetler ya da başqa bir şeyler vermedi. Misal içün, bir din qardaşımız beş balası bar ve o biraz saqat, üçünci gruppa. Mahkeme bu bütün şeyleri baqmayıp qarar çıqardı, gene de on biñ cezasını berdi. Ve asıl da mahkeme qaç daqqa ayırdı bir işni baqmaq içün? Olar istedi on-on beş daqqadan daqqanıñ içinde bu işlerni bitirmege. Çünki cedvel boyunca on yarımda, on beş daqqadan on birde olar qoyulğan edi. Amma biz birinci mahkemege kirgen soñ o bir bir saatqa yaqın devam etti. Çünki biz şaat olaraq polis hadimlerini çağırttıq ve diger şikâyetler berdik. Onıñ içün biraz çozuldı. Olar istegen kibi öyle tez-tez olmadı o iş. Dava materiallarında ne qadar saife bar edi? Ögrenip yetiştirdiñizmi episini? Elbette, olar on-on beş daqqa ögrenmek içün bere, amma biz yetiştirmedik. Yüz, 150, 200 qadar saifeler bar. Ve vatandaşlarımıznı boysundırıp oldılarmı böyle para cezalarını berip? Aslında iç bir insan, iç bir din qardaşımız qabaatını qabul etmedi. Çünki olar qanun boyunca çıqıp öz fikirlerini açıqladılar. Ve bizim halqımıznıñ arasında bunı teşkil etken insanlarnı qıdırmağa bu öte bir iş. Çünki bu haqsızlıq, hüküm tarafından ketken haqsızlıq, onıñ qarşısına bizim din qardaşlarımız öz fikirlerini açıqladı. Ve cemaatçılıq degen şey halqımızda evelden o pek qaviy. Ve devam etecek. Onıñ içün birisini boysundırmağa çareleri olmadı, iç bir insan qabaatını qabul etmedi. Ve bu, bugün bu mahkemeler bu haqsızlıq estafetasını devam ettiler, dep biz sayamız. Çoq sağ olun, Server ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Server Çolakçiyev, Eski Qırım sakini, amma İçkide vatandaşlarımıznı qorçaladı. Bunıñ aytqanına köre, on daqqa, on beş daqqa bir davanı baqmaq içün qadılar vaqıt ayırdı. Sizcesine, asılda bu qararlar azır edimi ya da nasıl oldı? Bugün konveyer şekilinde baqıp çıqtılar epsini. Men Server beyni diñleyen soñ bunı söylemek isteyim de, elbette, birinciden bu boysunmağan vetandaşlarımız çoq sağ olsunlar, kimlerni mahkemeye berdiler, amma olar birisi qabaatını. qabul etmediler, çünki qabaatsızlar. Ekinciden, bu cemaat qorçalavcılarına, Server kibi soylarına çoq büyük teşekkürler bildirmege isteyim. Çünki o çoq önemli, bu mahkemeye mecbur varmağa, mecburiy varmağa kerek olğan insanımız yanında birisi olsun, Server kibi kişiler. Bular sağ olsunlar. Olarnı qorçalamaq içün ya olarnıñ kendi birligini köstermek içün bu mahkemelerin yanına yüzlernen vatandaşlarımız keldiler. Olar çoq sağ olsunlar. Amma şimdi bu Server söylediği gerçekten de bu o qadar bütün dünyaya körüle ki, bütün dünyaya körüle ki, şimdi bir taraftan bu mahkemeler rus qanunına köre de o qadar çoq böyle qanunsız alıp barıldı. Çoq yerlerde qorçapçılarcı da bile içeri almadılar. Çoq yerlerde aslı ağızlarını bile açmağa vaqıt ayırmadılar. İşte, bu añlaşıldı. Bir emir keldi, hepisini, kim on dörtünci oktâbrde soqaqlara bu piketlernen çıqtı ya yolların çetlerine, olarnı hepsini işte temizleyip, ceza berip, hepisini bile diz çökken kibi durumğa qoymağa. Ve şimdi daa bir vatandaşımız Emine hanım Avamilevanen laf etecemiz. O, Canköyde ötkerilgen mahkemelerde iştirak etti. Emine hanım, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Hayırlı aqşamlar. Sağ olun, sizge de hayırlı aqşamlar. Emine hanım, siz mına, bilgenime köre, Canköydaki mahkemelerde iştirak ettiz. Anda Hatice hanım Mamut da oldı, Nariman Celâl oldı. Ve asıl da nasıl qararlar oldı ve qaç mahkeme davaları baqıldı ve episi baqılıp bitildimi anda? Baqıñız, biz bugün mında Canköyge sabahtan keldik. Canköy mahkemesinde bugün künniñ devamında on sekizinci protokol, 17 protokol baqılır. Hatice hanımnen ve menden ğayır mında daa eki, yoq, üç aq-uquq qorucıları keldi Sankt-Peterburgden, o mına Krılenkova bölgesinden. Ve mında Lutfiye Zudiyeva ve daa bir oğlan bizim, o da uquqçı, olar da advokat ya da, nu, predstavitel olaraq mahkemede iştirak oldılar. 17 protokollarnıñ arasında yarınğa qaldı beş protokol baqılmazdan. Demek, yarın Hatice hanım, men ve daa, men bilesem, bizim Sankt-Peterburgdan kelgen dostlarımız, olar da bu protokollarnı baqmağa yardımcı ola bilir. Mahkemede qadılar sizlerni asıl da eşittilermi, yoqmı? Mahkemede qadılar sizni eşittilermi ya da sizde de anda konveyer şeklinde tez-tez baqıp çıqtılar epsini? Ebet, ebet, konveyer şekilde keçti. Meselâ, bir qaç protokollarnıñ avukatları protsess olaraq hodataystvo degen şeyler Seslendirgende, qadiler bu hodataystvolarına razılıq bermediler. Deycegim, on, on beş daqqa, yarım saat ya da bir saat eñ çoqu bu materiallarnen tanış olmağa vaqıt berediler. Deycegim, konveyer olaraq, siz bek doğru ayttıñız, işler baqılındı. O içün biz saat doquzdan mındamız. O, şu sebebinden endi biz de insanmız, olar da insanlar, qadiler, olar yoruldılar. Üç dane işni yarınğa qoydıq. Eki dane işni mahkemenen birlikte meşğul, başqa işler de bar, o içün yarınğa qaldı. Mahkeme materialları çoq edimi? Qaç saifeler bar edi? Ögrenip yetiştirdizmi epsinen? Ebet, ebet, ebet. Eñ azı 150, 200-ge de yaqın saifeler bar edi. Mahkeme işlerinde o, şu sebebinen yarım saat ya da bir saatniñ içinde bu mahkemeniñ işini böyle köz taşlap degil, böyle tanış, derin tartışmaq içün, men bellesem, bu biraz vaqıt zor. Bu hodataystvo seslendirgende beriñiz bizge biraz çoq vaqıt, zaman, biz yahşı tanış degende, pek çoq vaqıt bermeyler, qabul etmediler. Yarım saat, bir saat, amma tanış olıp olğan. Çoq sağ olun, Emine hanım, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatam, Emine Avamileva, Meclis azası, Canköyde ötkerilgen mahkemelerde iştirak etti ve vatandaşlarımıznı qorçaladı. Refat ağa, mına köresiñiz, er bir yerde aynı, demek, on biñ, on beş biñ, mına Ukraina Tış işler nazirligi buna seslendi, demek, öz itirazını bildire işğalciler böyle bir areketler vatandaşlarımızğa qarşı yapqanına. Bir de bir reaktsiyası olacaqmı, olar diñleyceklermi, diñlemeyceklermi ve asıl da bu Apellâtsiyalar olacaq, apellâtsiyalardan. Ondan soñ Avropa mahkemesine berip, anda yeñmek mümkünmi? Şimdi oradaki Rusiye ya da rus işğalcileri bu mahkemeleri alıp bardıqlarınıñ sebebi bile birinci ses seslendiğinden bıraqmaq ve qorqmaq içün degil. Olar kendi basqınlarını devam etecekler. İşte bizim de arqadaşlarımız ve oradaki advokatlar bütün işlerini devam etsinler. Çünki ille bir vaqıt onıñ soñu kelecek ve bu soñunda bizimkileri ğalebe qazanacaqlar. Kerçekten de bütün bu mahkemelerni devam etmeye kerek. Onlar başladılar, bizimkileri toqtamasınlar, çünki tamam on bin berdiler de şimdi millet toplar da yardım eter de veririm de quturılırım. Ebet, millet yardım eter. Hepimiz yardımğa becerdigimiz qadar azırız. Amma bu qabul etilme etmeyip bu olar köstergen qabaatını mahkemege oları vermeye kerek. Çoq sağ oluñ. Ve şimdi Skype vastasınen daa bir vatandaşımıznen bağlandıq. Gafar Ablâkimov, o, Belogorskta ötkerilgen mahkemelerde iştirak etti. Ve Gafar bey, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Gafar bey, ayta bilesiñmi, nasıl mahkemeler olıp keçti anda, qaç insannı bu protokollar, qaç protokol tizildi de ve qaç vatandaşımız mahkemege celp etildi? Şevket efendi, bir kimseniñ canı ağırmasın, çoq adam baqay bize, rusça cevap berecem, razı oluñız, yahşı? Mümkün, mümkün, buyurıñ. Смотрите, сегодня, значит, по, во всяком случае, людям, указанным в протоколе, в деле было 82 человека. Пока точно не могу сказать, сколько дел прошло, но больше, чем половина однозначно прошла. Я находился в Белогорском районе. В Белогорском районе, значит, прошли 5 заседаний. Не успели провести 2 заседания по причине того, что судья, который должен был проводить заседание, был занят уголовным делом, в связи с чем, естественно, административное дело отложили. Ve asılda bu davalar nasıl baqıldı, sizni eşittilermi? Siz mına birinci kere bile cemaat qorçalayıcı şeklinde iştirak ettiñiz. Ve asılda siz bergen delillerni, bu cezalanğan insanlarnı mahkeme asılda eşittimi, köz ögüne aldımı aytqan şeylerini, ne içün çıqqanlarını? Şevket efendi, situatsiya, значит, в принципе, ни для кого не секрет у нас. Мы уже привыкли к тому, что, к сожалению, суд наши аргументы не слышит. На те факты, которые мы стараемся привести, выискиваем в делах какие-то несоответствия, какие-то ошибки, пытаемся указать суду на, может быть, какую-то неверность со стороны правоохранителей, составляющих эти протоколы. Конечно же, никто внимания не обращает. Мы уже привыкли к этому, эти дела проходят по накатанной. Вы представляете, в один день провести 82 судебных заседания, несмотря на то, что это на территории всего Крыма. И давайте говорить откровенно, это 10 тысяч, минимум 10 тысяч штрафа с человека. Ну, я вам так скажу, если бы мне 820 тысяч дали, я бы тоже к нему такие аргументы не обращал. Gafar bey, vatandaşlarımız boysundımı asılda böyle qararlarğa, nasıl qabul ettiler olarnı? Нет, Шевкет Эфенди, хвала Господу, те, кто приходили на эти суды, естественно, те, кто сами оказались по другую сторону, скажем так, судебного заседания, держатся крепко, в себе уверены. Каждый из них на 100% знает, что законы Российской Федерации он не нарушал. Пикеты одиночные были проведены в соответствии с требованием законодательства. Ну, это способ, это способ как-то в очередной раз показать нам на наше место. Ve bilgenimizge köre, umumen 1 million ruble para cezası olacaq, bu demek bugün baqılğan, yarın baqılğan mahkemelerde. Ve bilgenime köre, vatandaşlarımız kene de bu marafonnı başlattılar, para toplaylar. Endi çoq para toplandımı, bellimi? Естественно, Шевкет Эфенди, быстро это не пройдет, но мы должны понимать, что пока это решение суда. На это решение суда, естественно, если на то будет пожелание Аллаха, мы обязательно будем давать апелляционные жалобы. То есть я думаю, что время у нас еще есть, и если обращать внимание на прошлый марафон, ну, Джемат не заставит себя долго ждать, этот вопрос решится. Gafar bey, men de rusça söyleyim de, dostum, oradakileri de, digerleri de eşitsinler de, obязательно на каждое решение суда, незаконного суда, незаконное решение, пусть кому-то это покажется формализмом, обязательно подавайте апелляцию. Все это нам в ближайшее время очень пригодится. Я бы просил бы, чтобы эту точку зрения вы передали другим. Обязательно, Рефат ağa, передадим. Çoq sağ oluñ, Gafar bey, yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve böyle tafsilâtlıca olğan şeylerni aytıp bergeniñiz içün. Ve mına, Refat ağa, siz evelsi aytqan ediñiz, bu demek, Rusiye bu Birleşken Milletlerde baqılacaq rezolütsiyağa seslene dep. Bunı Ukraina Tış işler nazirligi de ayttı. Bu rezolütsiya qabul etilecekmi? Mına, yarın baqılacaq. Nasıl tüşünceleriñiz bar? Ebet, qabul etilecek. Şimdi, keçken sene bu rezolütsiya qabul etildiği vaqıt, yañlışmasam, 73 oy berilmiş edi destek olaraq. Şimdi komitette bir ay evelsi baqıldığı vaqıt, 26 ülke buña qarşı çıqmış edi, çeşit türlü sebeplerden. Amma bu 26 ülkelerde episi işte bu, hepisi Putinge yaqın ya da Rusiyege yaqın olğan ülkelerin ülkeler ediler. Çoq ülkeler böyle rezolütsiyalar qabul etildiği vaqıt kendilerini köstermemek durumda olalar, ya çıqalar, ya aslı seslerini ya qullanmaylar seslerini. Amma böyle insan haqlarınen bağlı rezolütsiyalar qabul etildiği vaqıt 70, 73 ses bu çoq, çoq raqamlı bile, çoq küçlü bir pozisyondır. Ve bunı, hem önemlisi, bu rezolütsiyalarda Rusiye devleti işğalci devlet olaraq tanıla ve Qırımdan qaytışı kerek deyip, Qırımnı azat bıraqışı kerek deyip, olar yazıla ve işte yarın geceleri bunı arqadaşlar da Qırımda da seyir ete bilirler. Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ sitelerinde bu canlı yayın olaraq şekilinde bu toplantı kösterile. Ve asıl da Rusiye bunı köz ögüne alacaqmı ya da kene körmemezlikke uracaq? Şimdi baqıñız, söylediğim kibi, ve gene de qaytarıp bunı söyleycem, şimdi Rusiye da öyle bir durumda ki, kendisi bu bütün qabul etilgen rezolütsiyalardan ya da çağıruvlardan qorqmadığını köstermege tırışa, amma kete-kete er kün, her afta Rusiyeniñ em ekonomik durumu, em diger taraflardan durumu çoq ağırlaşa. Çoq zorlaşa ve bu sebepten bu işlerimizi bizler devam etecek. Ve daa bir mevzuğa keçek, mına vaqtımız pek az qaldı. Mabus Bekir Degermenciniñ qızı öz SİZOda yazğan mektübini açıqladı. Onı o mahkeme toplaşuvında oqumağa istegen, lâkin o künü Bekir ağa yaramağan edi. Bilgenimizge köre, mektüpni qorantasına advokatlar berdi. Bekir ağa Veciye Kaşkanen nasıl tanış olğanını ve ne içün oña yardım etmege istegenini añlattı. Keliñ, şimdi onıñ izaatını diñley bilemiz. З боку людяності та моралі, я думаю, люди зрозуміють, що моєї вини, вини моїх знайомих немає, оскільки жодних погроз ми цьому негіднику не пред'являли. Єдине, ми його попросили швидше розібратися з цією проблемою. А він нас, не знаю з яких таких міркувань і з чиєї підказки, виставив якимись бувалими злодіями з 90-х. Це виходить четверо старих погрозами та шантажем з корисними цілями вимагали в нього гроші. Нісенітниця. Ми всі хотіли, щоб вся ця історія закінчилась добре. Refat ağa, bu işke nasıl qıymet kesesiñiz? Nasıl bu vatandaşlarımıznı azat eteceklermi ya da mahkemege qadar apiste bulunacaqlar? Çünki sağlıqları, Asan ağa Çapuhnıñ olsun, Bekir ağa Degermenciniñ olsun, fenalaşa, olar reanimatsiyada birisi, birisi şimdi apiste tutula, amma sol tarafı çalışmay, amma olarnı tutalar. Nasıl bu işğalcilerge tesir etmek mümkün de olarnı çıqarmaq mümkün andan? Hepsi söylediğimiz, hepsi bir-birine becerdiğimiz qadar dünya tarafından basqınlar ve diger zorluqlar Rusiye içün çıqarmaq. Çünki bu Veci, rametli Veci ablamıznen bağlı işte bu olaydan dört kişimiz şimdi hapiste, Ruslan Trubaç, Kâzim Ametov, Bekir Degermenci ve Asan Çapuh. Bekir Degermenciniñ ve Asan Çapuh'un sağlıq durumu çoq zorlaştı. İşte, bularnıñ er bir fırsatlarında bulunıp, yardımcı olmağa tırışıyıq. Oradaki arqadaşlar, yaqınları da çoq davranıylar. İşte, bu da bir zorluqlar hepimizin başımıza keldi, amma bu kişilerin, bu qorantalarğa daa çoq zor keldi bular. Ve daa bir haberimiz bar, bu Aqmescitte işğalciler mahkemesinde Ali Asanov ve Mustafa Degermenci 26 fevral davasında sorğudan keçirildi. Olar, Ali Asanov aytqanına köre, taqiqatçılar onı gizli apisten çıqarıp, Qırım müftisine barğanlar, o ise Ahtem Çiygozğa qarşı tanıqlıq, demek pokazaniya bermege rica etken, talap etken, Ali Asanov ise razı olmağan. Keliñ, şimdi advokatlarnıñ izaatını diñleyik, soñ subetke keçerik. Ali Asanov в своих показаниях сказал, что следственные комитеты их вывозили. Он встречался с муфтием Эмирали Аблаевым, который просил его признать вину, э, сказать, что им руководил Меджлис, непосредственно Ахтем Чийгоз, сказал, что он не может говорить то, что он не делал, тем более он Ахтем Чийгоза э, вообще лично не знаком и никакой связи у него не было на тот момент. Мустафа Дегерменджи, был у него один бытовой конфликт на почве личной неприязни. Органы предварительного следствия его задержали. Ему сказали, что якобы был этот человек по фамилии Ивкин. Но, однако, этого Ивкина он никогда не видел, очные ставки с ним не проводились. В Верховном суде его также не было, и здесь его не было, поэтому он не знает даже, как он выглядит. Mına, demek, Zaman taqımı bugün böyle kördi, nasıl neticelerini siz kördiñiz ve nasıl vatandaşlarımızğa tevsiyeñiz olar? Neticelerde bunı daa bir kere söylemege isteyim, işte bugün birisi, bu 80 qaçtan ziyade kişilerimiz birisi boysunmadı, milletimiz iç qorqmadı, çünki yüzlernen insanlar toplandılar bu mahkemelerin binaların yanında, cemaat qorçalıcıları kendi işlerini alıp bardılar. Bunı devam etecek. Maña bugün Qırımdan telefonlar açtıqları vaqıt dediler ki, Refat ağa, sizler baqıñız mecliste, bizler yaqın zamanlarda yüz adam yerine endi biñler adamlar çıqa biliriz deyip, gençlerimiz öyle şeylerge azırlar. Bu birinci netice. Ekinci netice, bunı da söylemege isteycem, çünki şimdi Müfti bey ya digerler onıñ içün söylediler, biz bilmegen şeyler yoqtır, amma çoq yahşı ki, Mustafa Degermenci bunı mahkemede bile resmiyleştirdi. Ve bundan qullanıp bunı söylemege isteyim, İşte mana bu türk vetandaşı nasıl bile bir provokatsiya bizim vetandaşlarımı gidirdi. Ya bugün bazı mahkemelerde qırımtatar polislerini ketirip devlet tarafından olarnı şaat olaraq kösterdiler ve olar men şimdi buların o genç kişilerin ana-babalarına, qorantalarına rica etmeye isteyim, Öyle yapıñız da tez-tez oğlanlarıñızı bu ağırlıqlardan çıqarıñız. Bıraqsınlar o pis işleri de, polislerde bir qırımtatarı çalışmasın. Bu akimiyette çalışmasınlar ve olarıñ tarafından milletimizi ezmek içün birisi yardımcı olmasın. Çünki vaqıt hepisine kelecek. Qaramanlarımız yüksek bile basamaqlara köterecek ya da milletke qarşı çalışqanlarnı hepisini bile düşürecek. O vaqıt kelecek. Çoq sağ olun, Refat ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün ve bu daqqada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim ve daima adil oluñız. Körüşkence.